tahu nama ibu siapa ya, Bu? Baik, Ibu Rizka. Saya di sini akan membantu Ibu untuk melakukan batu efektif, di mana yang bertujuan untuk membantu mengeluarkan dahak yang ada di tenggorokan Ibu dan membantu saluran pernapas Ibu. Dan waktunya kurang lebih 3 menit, Ibu. Apakah Ibu bersedia? Baik, Ibu, saya akan mempersiapkan